Ӑшӑпа сивӗ ҫанталӑк час-часах улшӑнса тӑнӑран ҫулсем хӑвӑрт юрӑхсӑра тухаҫҫӗ. Урамра нарӑс уйӑхӗ пулин те ҫуркуннехи ҫанталӑк хуҫаланать. Асфальт ҫинчи шӑтӑк-путӑксем тӳрех курӑнаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков хушӑвӗпе Дорекс ӗҫченӗсем ҫулсене юсама пуҫланӑ. Гарантиллӗ юсав лаптӑкӗсене подрядчиксен хӑйсен шучӗпе тирпейлемелле, пӑхса тӑмалла. Сивӗтсе хытарнӑ асфальтпа бетон хутӑшне брикетпа илсе кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку ӗҫе хӑвӑртлатать, завод хӑҫан кӑларасса кӗтсе лармалла мар. Брикетсене рециклетра ирӗлтереҫҫӗ. Шӑтӑксене пӗр литой асфальтпа саплатпӑр. Пӗрремӗш тасататпӑр шӑтӑксене. Воздуходупа сирпӗтетпӗр, тасататпӑр. Ун хыҫҫӑн асфальт хуратпӑр. Ку литой асфальт лайӑх нумая пырать. Тин ҫеҫ уҫланӑ асфальтпа бетон хутӑшӗ сивӗннӗ май хӑй тӗллӗн хытса сарӑлса пырать, катокпа якатмалла мар. Автомобильсем тӳрех ҫак вырӑнтан иртсе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫулсене юсакан бригадӑсене чи малтан авариллӗ лаптӑксене тирпейлеме яраҫҫӗ. Хулара ун пек ҫулсен лаптӑкӗ 3000 тӑваткал метр ытла. Пӗр бригада сменӑра 25 тӑваткал метр ҫула юсама пултарать. Малашне ҫул ӗҫченӗсем талӑкӗпех ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗҫем ҫулсем палӑрмалла япӑхланса пынипе ҫыхӑннӑ ку. Регина Кубайкина, Дарина Петрова, Олег Якимов, Республика.